Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini lake isi ning arong birta si nangtum aphan vanpilo. Ilitum Karbi Anglong arlo along YouTubers atum 1 lakh athak mate 1 lakh subscriber kele atum an aphan neli nangtum aphan labangso video nangpaklangpo. Lasi ilitum seme alangtum along kacherapdun kenangsot. Athe alangtum ajoine pensi ilitum seme Karbi Anglong aphan nongme nangvanpilo. Lasi ilitum alangtum along cherapdun angthek lake channel ka-subscribe dun, pen video kelangpedun, pen video ke-share pedun, lahelo. Lasi ilitum kadokave ta lahai abang te ningje non. Lasi nangtum lang-ik thornon laso video. Non Karbi Anglong along komat channel si 1 lakh kele ma, nangtum labangso video pen thekpon long thaipo. Lasi video labang chengpon nang.